Gagauziyada en az daa büüyer. Bu büük bir problema, angısı ekologiyanın durumunda belli eder. Avtonomiyanın kuvetleri dış partnörları ekologiya durumuna dikkatlı çekerlär. Bu fikiri geçän yıl başkan İrina Vlah teklif etti. Akţiyanın baş neeti ne kadar çok fidan Gagauziyada haşlamaa. Signal buna oldu 2019-cu, 20-nci yıllarda kuraklık, angısının beterinä büük bereket kayıp oldu. Biz başladık konuşmaa hepsinnän, kim yardım etti bizä. Hepsinnän, kim varca yardım etsin bizä. Da bu akţiya yapmaa bizim Gagauziyada. Biz gördük, ani ii adamnar var bu yaşamakta, adamnar, kim yardım ederlär bizä herzaman. Büün biz başlêêrız bu akţiyayı da biz düşüneriz, ani bu akţiya lääzım geçsin herbir küüdä, herbir kasabada. Da biz taa lääzım arayalım partnörları, kim taa yardım edecek bizä, bizim yaşamak taa ii olsun, saalıklı olsun. Birleşik Milletlär Kurumu genç fidancıkların haşlanmasında programalarını bütün dünnedä çalıştırêrlar. Avtonomiyada bu oluş taa bir adım gagauz halkınnan birleşmää, söledi Moldovada OON koordinatorı Саймон Спрингет. Организация Объединённых Наций работает в Республике Молдова уже в течение 30 лет, включая Гагаузию. А этот шаг является солидарностью. OON Moldovada 30 yıl çalışêr. Biz Gagauziyaylan baalantıyı tutêrız. Büünkü iş gagauz halkına dooru gözäl bir adım. Klimatın diişilmeklerinnän bir erdä güreşeriz. Опасностью и угрозой, а то, что мы посадили деревья на детской, около детской площадки, показывает, на самом деле, и является посылом для детей. И для меня это очень важно. Komratta fidannar lääzım enilensinnär, çünkü eski aaçlar kuruyêrlar, belli eder primarın yardımcısı Georgiy Sarı. Komratta genç fidancıklar her yıl haşlanılêrlar. Saalıklı bir önemli iş, uzun ömürä, ileriyä dooru. Bu olacek gözäl bir iş bizim insannar için, bizim saalıımız için. Ne kadar taa çok fidan biz ekecez, taa çok olacek bizim havalar hem durumnar bizim Komratta. Bizim işimiz ileriyä dooru onnarı kurtarmaa, saalıklan onnarı herzaman temizlemää da karşılamaa, ani fidannar büüsünnär. Çok eder, ani biz korumaa da onnarı. OON partnörların yardımınnan Komradın Serbestlik sokaan parkında 25 японская сафора fidancıı haşlanıldı. Ekologiyanın hem klimatın bütün dünnedä gübürlenmesi aktual. Bütündünnä bankın haberlerinä görä, Moldova Evropanın diil korunmaz devletlerin birisidir. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.